Hey, uyayazi mntanam usignore Dominia Gaita ndithi parla di otomose usevandora siphaya ematawele apho yayiqala khona kaloku lento phaya esikwalini fonini jisa mdanso bublaro mntanam upha ku The Maverick Show ukhona ke phakhe la podcast yakhona phethe ngoathi funa umphethe ehlelo ungalikubhose wena kuzabe kusapho kidindi sidansa ngamasokisi kuzabe kumanzi phansi ngicela ungabhoswa man hey tune in wena ungalibali subscribe please subscribe Hola, this is Buddha Mav over here, the host of The Maverick Show, and of course, today we have a big guest, of course, Umnan Bapayas, and I have Batu's in the building. You can hear from my intros. Peto Khatebes, Peto Panjiles, Peto Plaro in The Maverick Show. Slap, I guess we already see. And of course, also, the owner Lava, so now I'm also feeling pressured to actually put in and punt in Basilava. So, Brabizo, where's our answer? But we are here. We are here. Esperine, you too. This is my cousin, Mikasa Sukasa. Welcome to our Kasi. And Sipeto Panjile, aka Umandi Simachai. Yeah. Hey, put. Anjan. Yes, yapila put man left and right. And from the man in the right. I'm both left and right. Dilipata. Yeah, and Dimlo, good. Otherwise, no go. Aye, welcome to The Maverick Show. Ibi Jew. We just had to make the right calls and say, hey, scales, I'm rating of Magnus. First things first, I like to intro our band based on interaction here too. So, Leah hits me up, they're working towards season 2. Like, Mav, come through, I need you on my writer's cap. Fine. It's a feat. But before we even write, now Mandaya ku Sugar Mama, he said, Lapo Satibana Kona the first time. So I was like, okay, cool. Ukate Belona, and I met everyone else. But yeah, I want us, because of course, Ilinge to Leah. So I want to understand, but how do you get the call for Sugar Mama? How do you even bump into Leah? Okay, uli okoqala ndimazele ezifonini elihlobo loba ebe yi-content creator yabo kudala namesiza yabo ndimazi ngokwezikits yabo kwangela xesha ke bendimbukela ndimncanywa umliyano yabo ndithanda lawo la part yoba uyakwazi unyaba but abethetha ibhom yabo uhleke murtu yabo so ndayithanda indlela ayibetha ngayo i-content yakhe. It was very unique yabo ne-style sakhe seyedwa yabo. And ke ngoku uLiya ndikuxele nje enye into mhlawumbi abanye abantu bengayazi, uLiya ngoyena mntu undibangela uba nam ndandizazi uba ndiyakwazi ushuta okanye ndiyakwazi uacta, but nguye wandibangela uba mandiyithathe i-content yam ndiyifake on screens. Nguye wandinika la motivation yoba ye man I can take this thing uba ndiyifake ku-screens itrend futhi yabo. So waba yi-motivation kum singekadibane engekazi nasebhayi engekandazi nam yabo, but ke simove from apho yabo ndiphendule umbuzo. So bendiphangela as a security yabo, ndiphangela kwaPhamalati apha eDasi yabo. Ekhona season 1 kaSugar Mama eqhuba ndingamazi, season 2 eqhuba ndizoyibona season 2 yabo mna la week kaSugar Mama. Kukho ke nabanye isembala abantu i-characters ngela xesha. So ithanda ubukela ngomnye umninawa wami khona uSibaro wami phaa kuthiwa nguKhila. So I saw this movie okanye le short series yalapha eBhayi. Xa sithe manzi i-characters enzaziyo ezidlalapha and ngabantu abenza lento ndiyenzayo. Ndave ndazixelela nje bandizawungena kule way yabo. Nyhani ndayibona ndabimane ndiyibukela nam fathi ndithe ndisespan yabo. Iqhuba ke le way ke idlala ndiyibukela nam yabo. Ndayifumana i-call yabo isuka kuLiya. I think inamba wayifumana through uSibuko wayifunda noSkelem nansikeni emedia ne babengafunda so yaba into lawo, so wamnika inamba then bancokola nathi ndazi ke from Souls sisashuta ke noSibu ezanto zethu zamarasta nakwi content yami ke ndindedwe ecaleni uyabo. So ndayifumana njalo i-call sadibana kololiya. Actually uLiya ndizoqala udibana naye pha kuSugar Mama, zange namazi before uyabo. So yeah, that's how we met yabo, sasebenzisana kwamnandi ukudibana kwami noLiya. I think people need to also understand but in the Sugar Mama injani. So writers camp, first time see Bala. Because obviously people need to understand Leah is a genius. Leah has season
8 already in his head. He just needs to sit down and write it out. Ndimhleka qho ndithi ingqondo yakhe yo nditsho ukuthi ingqondo yakhe igcwele. That guy's a writer. So mosihleli we were writing uleno, so it's like uKhatebe needs more screen time. Obviously umna and mazu uKhatebe at the time. So it's like Mev, Suara, uKhatebe, all you need to do is niki guideline of kuzakwenzeka ntoni. You don't have to write it dialogue yakho. So from the entry point, I'm not Sugar Mama as one of the writers. We've never written shit for you. We just describe CP, kwenzeka ntoni, uKhatebe uthetha nabani, and then that's all you get. And now yazi ba like, and also just like as a formal thing, Ulia into yakhe ye-scripts as the whole cast for Sugar Mama. Bengekho scripts bengekho that abantu phana like natural actors. The only reason he roped us in was like to formalize the thing and also to have this structure and also not to have not cohesive as well. So that was the main thing. Otherwise, in terms of Ilendo, Sugar Mama was already operational. It was already like cohesive as well in terms of writing. So when Mnana Messi about every part singera uKhatebe, we just describe his scene, and then when you just go there and do Khatebe. Where do you get that from also, bro? Okay. Nyari mntana ndike ndibone phana ndike ndithi xa ndijonga iscript kubhaliwe nje ba uKhatebe uncokola noihlow yabo mhlawumbe about into ethile kuthiwa actor improvise yabo so i-character kaKhatebe wona mntanam uKhatebe okoqala linxila ne ndayifumana laa nto from Ulia bajoma sifuna i-character elinxila igeza elithile uyabo so sifuna nje into leyo uyabo singabantu mosiyaphila we have abantu esibabona each and every day abanxilela hlobo likaKhatebe. We have our uncles abangela hlobo, so uKhatebe ngumalume kabani nobani yabo emzini. There is always that black sheep of the family engumalume soloko uyakhalaza xa kukho izinto ufuna uhoywa yabo akaspani yabo akananix akana education akaspani but he need le ekhaleni but we need ekhayeni mntanam sentsho nabo basipanayo akukho zinto zabo ezibalekileyo ezenzekayo kungakhange kutatshwe malume luphambeneyo. So uKhatebe is that character but eyona ndimnandi I heard aba malume balaway mna yabo bayi-2 khoxa bedrunk bazeza sivumbula izinto awandithani mama wena yabo ubazezia uthanda mani ezaway. So uKhatebe ngumalume wam yabo ndinawo malume bamazi kuthiwa nguVaito yabo uqhaka sekho yabo umntakwini nguvula ikhaya also no brother wakhe uMandla yabo once basele yabo babalaway yabo. So nakwi-character zam wena endizidlala phaa kwizikitsi ukhona xa ndingumuntu ongumama ndi-actor nobuzwe ngumakazi wam lowa ndim-actwayo. She's that character yabo engaqhelwayo but ke iyasipayiswa mosinto yabo. So uyilaa character engaqhelwayo uba ayi jonga ntombazana ndini ndakubetha ndinye ngoku so ndipotreya yena yabo. So noKhatebe although ke kuthiwe mandihambe ngolu hlobo but ndiye ndathatha uankile ndamfaka into character and then I followed the script yabo. No, bro, like you brilliant dog. And also, like I need to say this, Ulia has all his money on you. Like Ulia really believes in you. I'm like, nah, yo, Khatebe. Like that's like that nigga really has his money on you. And like okay. Because who's them Nandi they believe it. Leah had to convince me. I'm like, from then, like that boy's got something. And also now I'm just throughout to Google Sugar Mama as a whole. I'm like, okay, Leah was right. Leah was right. But Upanjil is out of here. But anyway, enough about Sugar Mama because we don't want to look like we're doing a promo for Sugar Mama. But smuggle in so that we get some coins and also watch the movie trailer, subscribe as well. But anyway, I want us to take back because like I want us to revisit some of the characters because already so it's like the but I think my favorite I'm biased again. Claro. Aw mntanam yamazi ke mntanam unantoni ayiqhela laa ntwana ine-private jet njengabanye beqhuba ithezi ibawuvu laa ntwana kwa iteki yayo enxibayo xa ifika kwi-gravel road yam I can't move towards
Yativa. Dukala ngetetyame. Hey man, suniphambanisa man bra. Ubusatsho, come on. Bro, like, I'm moving off screen right now. Flower is my favorite character. Flower is my favorite character because one, it sort of visits like an era Sepai. Yeah. It's very familiar for Amajita Sepai. Yeah. It also sets like a time frame of 2013, 2014, Sure. That's Pilapa. Also, I want to understand, what's this Kotan? Zange ndasisikhothana. But ndakhe ndali-Italian. Omdala for no Italian. That was before Kotan. Iqale pha. But ndandimncinci mntanam qha ukuthanda izinto. Mna bendizeza zithi zina-11 but zihamba nabantu abana-15. Oh, yeah. Ndandingenazo ezaa ways fence but into yayila. Yabo. So mna bendizezi azikwazi uyiba like jonga bendithunga ibhriko yami ithi ncandi iporishe ithafise ndiyitshisene ngekhendile light secret socks ithayeka mosiko my friend. Secret socks sam ndingqala isheti ndichebe nje inqa yam kakuhle ndineblazer that's it. But ke ngoku nalapha ndiyakwazi uthetha uyabo. So bendizezi zikwazi usibamba isitalian noba ndisife TV nelo gama li-1 sasiqhathana mos sizenza amataliyana. So noba ndilivile igama eli-1 lase-TV zalidibanisa nelinye bendikhe ndalibona encwadini elayibhri nelabeke lathethwa ngubani ndibethe iwe yam. Uzigidela wena yeah. So ndizama ukuthi ke mna ndandingezizwe eziyazi zebhasi ifika itshisa ibhasi itshisa ivanus yabo I was just a normal kid ethengelwa impahla zakokwayo yabo ezi ojabaru if ke uMagrizu nayo if uMagrizu nayo imali ke ndifumane Nike ngalonyaka. So but ke into nakwaba bendingananto yabo. Because also I want to understand Uplara, because Uplara feels like sometimes it feels like a character but also it feels like a character a friend but and one Uplara, because the way you speak about Uplara is in third person. People understand if you get in like what's your relationship with Uplara, because like that was the thing for me. I'm like also there's always a reference everybody's quiet. You need to have Amajita baby group no group man one man child bendinguchief emataliyeni because I was amataliyani bendise-primary ngelaa xesha bendiba neentwana zam endizifakayo bendiba neentwana zam endizifakayo mna zithethe yabo. But into bendimnandi ngayo kukwenza i-vibe plus nojiva bendithanda ezo way yabo. So you were nice. So bendithumela iintwana zam uzithethe xa ziwina open i-circle ndiyayisusa ke ngoku ngelaa xesha lamataliyani. So and I was still exploring the Ndoba. Okay, cool. At the time, there's always Lamjita or Lamajita who are very quiet. I have Papa now, but like Amajita or Papa Bo. So when the character in Uplaro, that's why I'm saying there's so much resonance in the P culture. I'm like, dog, the way. And also there was a time after you talked to Uplaro or after I saw Uplaro, I'm like, the sex scene. Of course, I know you as Ukhatebe. Sure. I'm like, Nendon. I'm hearing some other thing. I'm like, this nigga's influence is like everywhere. Yes, so I really want us to explore that. Has it been difficult for you to now become Umandis? Or like Upanjile, just like as a regular guy? Because like, of course, when I pick up a mama, you want me to keep and some people say, Has it been very difficult for you to sort of like assimilate back to yourself? Because you're a family guy. Also, I need to say this, he's one of those guys as well. You need to really set in those in the galaxy. I don't know how many niggas we've brought on the pod that don't drink, bruh. Elias. It's been assigned. With the balance of the universe. See, balance. It's not on. With the balance of the universe. So it's a balance. So you get what I'm saying? So you are way different from your characters. Kakhulu mntanam. And yes ba
ndikhe ndibana nabanye abantu ndimbone uba unayo ipisa noqhubeka yabo because ebelindele uba xa dibana nami sithi awu Radebe that yes shut up what you said yabo asikadibana nami sithi sharp Rayam yabo because yabona xa ndi out of character iba ndim yabo ndindwebile mna for icamera njengangoku wothukile ubra uba hey lo mjito uvele waswitcha once kuthiwe we on ndiba on nyani mna uyabo so then xa ndingaphandle ndiba ngomnye umntu yabo I'm a family guy ndihlala nomuntu wam ubaby uAnelisa Loli sisuka from esikolweni soba yi2 yabo uchita mfondini wena indlela ozicacisa kanjani nomuntu wam ubaby mntanam the way you explaining yourself ikho be wrong buyenza no ndiyathanda umchaza yabo because udlala indima enkulu ebomini bam I think kulonyaka sizongena kunyaka wethu 10 kulonyaka yabo sisuke esikolweni yabo sinomntana wethu na 6 years hlala nalamntu that's fine without no parents from her side nakwelami icala sithi soyi2 yabo so uyilento inibangela uba mandi focus ndisebenze uyabo yeah so apho ndiza khona ke xa ndihoye izinto zam nala Anelisa wam which is izitresses zasekhaya abantu baqonda ba hey manu Phanjile intoni epholelwe sithi hey manu Phanjile akakho nje lo mjidi ngathi unayo into yothinza yabo abanye abantu ngokuba xa bedibana nami indimi banayo lana bayile kaka manje engathi qoshile yabo kuthena mjidele uzenza fresh ngabo ube wena ndibe mna no ndim lo ndinento zam zasendlini yabo ndine stress yabo but ke abantu ena ndibapromise yona naye abayaziyo soze ndikuphoxa xa uzile kum but bona balindele uba mandithi iyu ndihamba nje kungakhange kuthethwe ndithi yuka ndithi sika yabo noka lo ndumuntu omkhulu ndingubhuti omkhulu yabo so isidima and ndingumXhosa into endiyo ibalekile ba nesidima sami ndisiqoqoshe yabo yabo so yeah but ke ndiyakwazi mntanam uba ndim ndiyakwazi noba i-character you can get that ngexesha elinye xa uyifuna uyabo akho nto inzima from usuke echaractereni ibe ndim okanye ukusuka kwebendim ndiyoba i-character uyabo ndiyikhombo ndihamba nje yabo combination i-beef toko litapile yaphuma umqarayisi pha yabo ndilanto yabo wait man also I want us to have the chat because Phandle before we even got to start shooting we mentioned indoba because I was like I was worried about we had a conversation about Ungxaki last day I'm like hey dog this thing is going to push a lot of people to start having to choose between having to work Espana and doing shoot twice. Hey bra yaseyenza yaseyenza so I was like also worried about you so ngoku wena ungicela ba kwekwe kudala naye ke balekhamasa stories zasespana alpost itawela dala bawo kaloku mntanam ne bendiphangele bendumanchingilani also Fetu I'm sorry because I also need us to have the conversation because uhlala no Anelisa right yeah How does the conversation come about ba unjani mandisi ba uzoyeka isecurity imali ezayo every month for you actor uShuka mama what's the conversation like endlini yo mntanam but ke ndikuxela into eyi-1 laa mntu lwana uyandazi and uyayazi into ethandwa ndim and then ke ngoku uya-understanda yi-office yena when it comes to mna naye sihlala eofisini sithethe xa ndizokuthatha istep xa ndizothatha idecision kuyo yonke into nakwiinto ze-industry yabo I always do that yabo nangoba benza ngena kushuka mama ndithe nana songena ngoku ndizo-actor so you need to uba u-understande uba ndizawukwazi ukushiya the whole day ndiyoshuta it's not that ndiyodlala yabo ndiyenza into endiyithandayo ndinethemba uba ngenye imini iyawuzisa isonke etafileni but masimuve apho senditsho ngumntu ke lwana o-understandayo uyabo so qala wayothuka le nto uba bra uzoyeka isibhani ne for uyo-actor and then uthi xa uyithetha le nto nisayidibanisa nisayiqala yabo so apho nomntana fondini uhlala nomnina wakho ndihlala nowam sinendlu funeke sibatyisile funeke benxibile uyabo so uza kwenza njani yabo kuyo yonke le nto uyenzayo yabo but ke kwabe kukhona le into ayaziyo uba no kwaye emsebenzini sendileqwa ngasemva ngoku leqela no emsebenzini bayibhaqile uba no mna andizange uzosebenza phaa ndiyoshuta i-content because jonke kukho iividiyo zam noba zi-4 okanye not if azikho i-8
yeva ndipha emsebenzini ndikhululile ndihamba ngomzimba ndisenza ibhityi builder phaa ndiyajima mane ndibala rongo yabo izinto zenze nee-push ups ndipha esibhani so eza video zade zabonwa nayi-management yabo so babala 1 there is this one time kufika ke kwi-supervisor yam nazi ii-tripods ne-attire yonke iphaa ndiyashuta 30 minutes show yabo ndibhizi nabanye abantu bakwa-Grind City yabo ndenza ishow ethi cheers to content bayayazi abantu but noma ndashuta ndii-episodes eziyi-2 ndayiyeka yabo so ke ngoku bafika ndenza lawe yafika nje lapho ndathi yashuta nto ndiyathetha nje kamnandi nam kanti iya-observe ibastard ithatha izinto iyarekhoda yahamba yozixela 2 yabala yabo ndava sekuthiwa ke ngoku no iyaphela i-night shift apha mntakwethu uzawufuneka ukuyoqala enye indawo ntontoni awuzokwazi uqhubekeka wena ntontoni kutsho ke ngoku enye i-supervisor le yam yona ithi inconvinsa ngento yoba you belong wena in the cameras you belong in the screens wena ntontoni yabe ndiqonda uba ikhona into enukayo apha uyabo aziva ke sendixothwa nje espacini ndagxothwa mntanam xa ndiyibuza uba ndigxothelwa ntoni kuthiwa mna ixesha elininzi ndispenda ngoshuta i-content kodwa ndizophangela yeah so laa mgxotho it was a blessing in disguise because bathi bendigxotha kanti uliyo iyandifowunela undibiza kushuka mama ngena iyane kushuka mama abantu bandibona kwalandela ii-gigs at least ndiyakwazi ulala ntyile ngoku thanks to eza bastard zandigxothayo uyabo because uba ndandipha emsebenzini bendingazoshutha ngoba nebezawumazi urhatele uyayibona laa nto leya Thanks to the bastards, man. enkosi phutazi thank you ne andincanye lawe yondigxotha mani nindichukela nithi andipatroli ndimoshe khange ndiye ii-clock points zam ziyashota ndiyabulela guys ne thank you guys I so wish ba nakwabanye niyenze le nto ibe kanti nibaphushela kwi-success yabo va usathana can be godly sometimes va yeah Nah, that's fine. sandichukela mfethu sapho ndisathethiweyo endingazi-understandiyo ndisayigcinile nelaa phepha lalibhaliwe phaa But I'm glad. No, that's fire. That's fire. Also, I want us to take it a bit back because, like, of course, we are entertained where, like, every sport that you get to. But I want to figure out, when do you realize that you have to stay? okay Are you in school? A class in, you're the funny guy. Like, when do you realize, like, actually, I could do this thing, bro. Like, I could really do this thing as a career or as a hobby. Okay. But when do you sort of like realize, like, yeah. okay yenzeka like inantsika mfethu adventures ndandisehlathini wangena iphaa ndadlala Musiyabe ehlathini uyikweko no. ngelaa xesha no wena into eyenzekayo yona mntanam ne ndikhule mna ndingenayo enye into endibaseleka yiyo ngaphandle koba yi-actor. I'm telling you andinayo enye into endithe ndizibona ndisibona ndilipolisa andibawulibale zange ndaqala ndabhutela kwenye into before ndizibona abantu basekhaya nabo bebeyazi uba after grade 12 mna yikho enye into endizoyenza ndizo-actor. Umakhulu wam wayesitsho uba nanku umntu ozosikhupha etivini apha endlini. Yeah. Yabo Sorry. oomalume bam wonke umntu naba bagezayo ndicela ngabo bendiyiselebhu yabo ndingekabi yiselebhu yaphandle yabo bebesithi naxa bethetha nabanye abantu yabo. Hold it right there. Quick break. Trying to fix something. Except all of this is Buddha Map over here, the host of the Maverick Show, and we are live from Esquire in YouTube. Mikasa Sukasa, we had my Kasi, Babi Mama, Spita Panjil, of course, and we're coming back to the conversation we had. Panjil Busacho about the first celebrity in the household. Yeah man, yabe ngisasho ke mfethu kudala ke lanto yaba khona ngaphakathi wona mntakwethu yabo. But thanks to uba ndangena na kwi-primary eyenza idrama kwaku-drama classes sasenzwa ke ngutishara uZula ngela xesha then wangutishara uChungulwane yabo. So sasiphantsi kotishara uChungulwane. That guy was once an actor kwi-film zakudala kodwa I'm not sure the name of the movie yabo, but ke waye-actor so unayo laa nto yabo. So wayesifundisa siperforme yabo emaholweni apha emagxaki uyabo. So I was nendlela endangena ngayo phana
kwakufuna like abantu abaku masithi ugrade because isikolo sethu sasiphela ku grade 9 so kwakufuna abantu abaku grade 6 unyuka so awukwazi uyibethe xa ku grade 5 ukwehla uya ku drama classes because of late kokwena ezawi but mna ndandilinda omnye umntana ohlala pha e-area oyemdala phofu ngakomdala but ke amantombi ayadevelopa mos and wayefuna phambili kunam so ndandilinda yena pha esenza ezi drama classes yena so there's this one time babexakane ne-character yomntu ongumama so mna ndatsho ndingaphandle but tishara mna I can play that role yabo kwahleka kwaba iphambene lento waniqhuba ncinci ngadlala role ndayilinganisa and then wayithanda umenyete kwahleka wonke umuntu and then ndaqala hlobo ungena nokuyi-understanda uba this thing can actually be i-career uyabo otherwise I was always like that nase-eriyeni xa kukhona imingcwabo bendisiya ndiyokwenza something xa kukhona loo matheko nakwezi NGOs zasezi-eriyeni bekucelwana abafondini khayosifundisela abantwana eNew Bright bazawuacta ndibe ndingumntana kwamna I even had a choir mna endiyifundisayo yabantu abadala kodwa ndim umntana uyabo ndibafundise no xa unyuka ngetena ithi xa usithi ushift so mnane eculeni mntanam jack of all trades nyhani ininzi like nawe le nto uyenzayo I can be you xa ingqondo yami interested apha kule nto uyenzayo so kwizinto ezidibenise ne-art ne-media I can be a news reader ngongoku ndingakufundela imiphanga ndingakuprezentela ishow ndingakuektela ndingakujayivela ndingakuculela ndingakhala endleke yonini yabo so kudala ke ndaba nayo i-art apha kum yabo so ukuzibona ke ngokuba lento ingayicareer ndizoyibona esikolweni esivuyiseni intermediate school ngela xesha sasipha emagxaki sisekhona nangoku uyabo so ndayifumana pha ndabona uba this thing man yinto lena emandiphile ngayo ebomini nabo ubomi bam yabe nefamily yam iyibona abantu bakokuni bayakwazi into oyithandayo babeyibona ke bona isazi if unobabuza uba ndithanda ntoni bangakuxelela yabo from the child yeah nomama onizalayo ndikhumbula esithi andiyazi ndandizofunela isikole efamilini after grade 12 ubuza uba ndifuna ukwenza ntoni yabo ayithetha komakazi babazandisatsa kusaphi entontontonton wathi yena lo mntana lona noba ukuloo nto nimsa kuyo uzawucinga nge-art epha esikolweni agxothwe beyi-understanda yena if unokubalisela brayam ngolife wam esikolweni okanye abantu abayaziyo bakhomente Thank you what you said on what you said everybody can say sifizi madoda yeah so we needed to attend to them yeah because the kids are just standing here because they love Mpajilo but anyways yeah back to your train of thought you remember where you were at yeah ndithi wena mntanam lento kudala yabakhona nditsho nasezikolweni yabo ngoku ndingena kwi-high school life khona la xesha le stage so phapho ngumjita mna ndigezi yabo andingumntu ugezayo bendingekho stout esikolweni like ndaziwe ngento ezirongo but bendisoloko ndiprenga oomem in such a point babemene imisindo bandigxothe esikolweni I'm telling you baby prengo ikhumbula wayenza kumisi ngeyofowunela umem behlala cam kwesikolo yabo I'm sorry to that mem yabo but ke ndingumntana wayehlala cam kwesikolo leyo banasi isikolo umem uhlala phaa so ngelantshi uyaphuma yojapha kuyendlini so besibethile yabo for imali zemitshayelo nentoni so kukho la ncwadi yakhe kubhala kuyimitshayelo iporish intoni kukho inamba yakhe pha kusandongena uWhatsApp thatha la namba ayifaka kuWhatsApp sayibona nangu mem ndayifowunela kwakho eza MTN mahala ntontoni fonela mem and ndathetha ndisebenzisa le voice le kade udala yabakhona yabo ndathi kumem ndingumrhonqonqo waseNew Bright ndingubhuti wezantwana bezibethe eklasini angaphinda yenze laa nto kanye ndambonisa amafu umem wayithathela apha laa nto woyika ndabona uba esikolweni kuyaphithizelwa umem uzawudutyulwa yabo sendilibele ndiyodlala and then wathatha laa namba umntakamem wayifaka kuWhatsApp yavela iprofile picture tshini ngusazi usazi ngu-atyhus wam yaya kusazi sazi ngubani kwathiwa ngumatshaya misi amajita amadala kumbhatha athi mfethu ifele nguwe bra ifele ndagxothwa esikolweni all to find out umem ukhonza nomakhulu wam uphantsi komakhulu ecaweni waphinda ubuyisela ndacenga ndagxothwa ndaye izet fondini ndaye kwesinye isikole izet ndiqale elungisa ndaye izet ndagxothwa izet ndabuyela elungisa nothi ngokwenza izinto ezimbi mhlawumbi kuthiwe ndibe-capable okanye ndiyalwa komeme nto ezitrendayo zezintwana
way kodwa mina ngiqoyicinga yo prank caller umem uthi ba ikhona iginze enkulu bra I was one of those guys nokuthiwa vala lo mlomo mathai ndithi okay thank you ma'am yabona ke machita I like uthiwa ndithethula ndithi okay ma'am ndithule ndiyabona ke phutazi like ndifuna umbona nje umem xa epha on her peak enomsindo nyani kuba ndithi sorry ma'am ndibethwe ndiphinde ndidane anamagintsa anthini andichaye ne-drugs ndingumntana qha ndigcwele i-art endingayi-understandiyo that time I even mna pranked umfundi John ndinetshape lapha kuma ndayibhala ndimncinci yabo laa ndibhale I live the life I deserve sasiphambene njengamajika sibhalana sayikhumile ngoma kaDrake blessing I live the life I deserve oh yeah blessings with Big Sean yeah so ndathanda nje la part yabo ndayibhala apha so ke ngoku le ntwana iyafika esikolweni mna noma sendifunda grade 9 so iyafika yena ma grade 8 yabo yupra bendilawima nesikolweni mna so lo mjito uyafika ndaya pha kuye ndiphethe icephe sivelotya ndathathela cephe ndalibeka kuye kule ndawo yabo apha kuye entsuleni athi jonga kodini mna ndingumrhonqonqo suke esisana libhantsiyeva ndiyafika nako sesikolo ubuze ngame eofisini mandiqhela amasimbi uyandazi bantu ngubani ndidibanise ngedonga lawo yonke lento ndiyenzayo ekugqibeleni ndizawuthi ndiyadlala kanti nona yayithathela apha laa nto yoxele ofisini ndiyatya ke ngoku sendilibele ndiyakrwecwa bra uyabizwa umprincipal athi yexela uprincipal makazapha wash yayixelela uprincipal waza nyani uprincipal ndagxothwa abayaziyo loo nto bangayingqina ndagxothwa yes xele isikole singahambi kanjani ndigxothwe elungisa ndaye izethi ndagxothwe izethi ndabuyela elungisa ndayozibhalisa elungisa again bancamile abazali abayazi hey bra abayazi ndixela kwanendaba yam yoba nomntana mna kwafuneke bade bayivumbulule ngokwabo kubekho umntana omnye curious oqavileyo wayexela kunozala wam waniphanda lawe wanibona ngo-reactor wabiza laa mntana wayixela laa mntana kwadibana ifamily then that was it yabo so senditsho bendilapho nizenza izinto phaa zingafiki endlini zawufika zonke zenu mntanam nethe yam uyabo senditsho ke zange ndiyi-understande uba yi-art laa nto and I'm an actor because bendizi-actors ways be-real njengaba ndathi ndokhupha uwoyina bacima ndiyimofi nyani yabo nangoku ndisanokwenza enye ividiyo ndinewivu enye yandifuna ithi you are so cute ndine-crush kuwe xa yi-out njengam nangoku ndisazokwenza ividiyo yemoto notafco abantu bathi ndinemoto manyani kodwa it's just an advert leya senditsho i-art kudala yabakhona egazini yabo so ndizoyidiscoverisha eprimary uba this can be i-career. Yeah, that's fire. Also, now, because we've figured where this thing starts. Now we need to get to time frames like Upanjile realizes that he has this thing he wants to do art. When do you start figuring out social media exists? Because also you mentioned in Dogali about we've seen other guys doing it on social media. Yeah. When does that thing come? And also, how long does it take you to start seeing progress for you to figure out? But actually, I think money economy way up. Ndiqale uzama uba ndithi ndiyazishuta nam yabo because bengenazo neefowuni mos yabo. So ndiqale uzama ndiyashuta 2019 yabo. Ndashuta hayi ndiqale ushuta kanye kahle 2018 yabo. Ndishuta ngeefowuni zabantwana ndichomana nabo esikolweni. Ibe icontent eba viral pha esikolweni iphele yabo. Ndayiyeka laa nto because bendingekayifili 2019 ndayenza nomtshanam yabo ekuthiwa nguPharuza but unentloni yena kwa umthetho lo wakhe akayi ngumntu wekhamera yabo but mna ndandiyibona laa nto uba angayikwazi because bendikwazi ufundisa abantu uactor mna bengakwazi athi umntu ha ndinentloni ndimnike icharacter yomntu enentloni ndithi banentloni for loo nto yabo sorry beyiweyi emnandi yabo so ndayenza naye 2019 inoba sazinazo iividios eziyi-5-6 esikhe zatrenda but zaphinda zaphela yabo then 2020 I met uSibu it's whereby ke ngundabona omnye umuntu oyisiloni njengami yabo sentsho oyithandayo iart because la mjitana bekuthanda irap engadibenisanga neacting nezikitsi nendoni yabo so sadibana ngerap sancanywe irap because kudala wa rap ke shem sancanywe irap from Spaza nami ndandisibethe Spaza nangoku siya rap yabo sadibana ngerap sathanda irap amongst our friends esazizizo saphuma soyi2 ecaleni
It's whereby group yeah. It's whereby ke ngoku sathatha ifowuni sashuta cause usibu wayenefowuni yena ndashuta uyayikhumbula ivideo apho ndisithi ndifuna umuntu mani one characteristics khona ivideo kodwa ndibhutele igama lezi characteristics ndiyalinqasha too much yabo umuntu onezi characteristics ngela xesha ndiyaqalisa ukuyifaka kwicamera lawo yabo ndishuta ngosibu and that time usenenhloni naye akakashuti yabo so pha ngo-2020 it's whereby ke usayifaka ku social media siyabona ba lento iyasebenza lento ye social media safumana ne publicity saziwa ngabantu from la 2020 ke until now siqhubha kunye nomntanami yabo so uSbu life with social media ndoqale pha uSbu I had no idea about the act so because we went to school all together no skele no banbani so I'm looking for lento so he was the first guy I thought of as Rasta. As a coincidence. Kanti mnanamba datha mnanam sibona wari na athaya ngiwe ikhona. Yabo. Washuleka nyani sayibetha ke lewe. Ulia was the main character. Sayibetha lewe nyani. So ngonda poster mna ikho. Ayibona la wenda khalaza. Ndabuza uthena uthatha umakhathi umfaka phango. Uyisapha esikoleni umakhathi. But ke sapina sa right side no because I had no idea nyani mina angaxelela umakhathi ba like I had no idea because I was in school looking for umuntu ongadlala i-character Rasta and I'm like okay no this guy can act and umntanami wayemazi uskele mngakade so it's like Skels talk to your bro yeah some fuck so ndaposta ke i-pictures behind the scenes abantu ba-comment uras noma yena kabantu ba excited ngilento nibethileyo kanti vanga umnyumjita ayo yanilahisa ke lekakane no wanisendela like a video I'm like oh okay that's why and also I think the main reference because of course I met you as Ukhatebe but now there's a video on social media where kana ngayazi mina because I'm making sense now about uthi ba man khona majita athi ba athanda amacheri uzothanda umcheri nokuplita umlungu kulomjita lo kaplita umlungu othi something you wanna talk if by la voice la la voice going that's fine so when all of that stuff registered I'm like oh okay this is Ukhatebe anyways so yeah fine we go from you figuring out in the social media that okay cool you're funny or whatever now we're getting closer to Ushuka Mama like take us through steps like because of course that time Spanish band full time were the gigs coming in were you finding like was it enough into yako ba mawube to social media ba mayicolise like your odd self because uthi umuntu umuntu wena ofuneka la way ba iphile somewhere hey mntanami yabona ngalaxesha ndispana ndingakabikho nakushuka mama consultant nezivule bomntanami madoda yakithi kunjani bato jonga ndisasebenza madoda niphinde nibuye yabo madoda yabo so ngela xesha ndisaspana mntanami this thing has big business in here like I'm finding a lot of kids like trying to take a picture with it for the abantu bama so ngela xesha ndispana mntanami yabona okoqala ke once bayayazi bazanqeneka yo la madoda love you boy ne so ngela xesha ke mntanami ndispana if ke ndinoxela ngomsebenzi we-security mntanami ubotshelelo ulibanjwa funa ukuyazi awuna off awunayo off i-off i-2 days yakho yolala uba because udinwe muntu yabo and jonga ndisegeyithini pha i-business access control awuhlali phansi kakhulu uhlala kwansi wazi ngokucushe nje ukuphakama nansi imoto yangena uyoyiskena azininzi imoto ezingena kaphamaladi in and out 12 hours yonke uyabo so akho xesha le content ivayayo ndisemsebenzini nosibupha kuyo business call enhleke yabo akho content ivayayo so when it comes to kwicala le bookings nendoni ngela xesha bezingekho la wipha ibiba into evelayo nje kubuza uba into bezivela ibizenzo zoba kuthi mntanami khandenzele mani i-invitation yomgidi khandenzele mani i-obituary yomtshato ndiyazibetha nezawi i-obituary yomtshato yokuthi onganqandi fundini khandenzele i-obituary yabo yomncwabo yabo
yabo zeza way ndipha Spanish uyakwazi uzenza ngefoni ndifaka nje ivoice over ndibethe inqumle yona yabo otherwise when it comes to bookings nentoni hayi bezinqabile andifuna ukuxoxela ndizuxoka kwelo cala andizikhumbuli mina bekuba ngelo xesha ize ibooking mhlawumbi ngomntu ofana umzekelo nawe kuba undazi bandiyayenzi athi sisebenza in the same niche yabo yeah then ke ngoku vele uthi mfethu nge-31st sile nto ndicela uzuphula apha ndiye so if I still remember i-bookings okanye indawo sendisukuya kuzo ngondispana ziyi-2 or 3 and nakhona once after i-5 months yabo so akubengafani naqala Yeah, it wasn't sustainable. bra that's why ke ndaye ndaqonda nam kulula into yoba mandiyeke umsebenzi because izinto ezininzi bezigqitha and bezifika izinto bra it's not that bezingafiki but le nto ndisithi kubo balibanjwa xa usemsebenzini Because of it requires a lot of time to be there for you to like show up. Ndikhumbula nangalinye ixesha ndisuka kwenye i-event yeparty phofu ndibizwe iparty ndibhukwe epatini kunye nosibu yabo ndafika phaa emsebenzini late yabo kwabe sekuthethwa neeway uba funeka ithathwe into consideration le nto yabantu abafika late gqiba ingaholi into yabo nathi sinezinto funeka yabo yayiproblem so ndizama ukuthi ke ngela xesha bendisuffocated ndisekoneni kakhulu. I think while we getting a drink, just greet those kids. Yo, Zakeli masifote ke nina. Why you fote sister? No. It's still rolling tune, eh? Yeah. So I just want a shot. Yeah, but man, I'm legs, please. Yeah. Kapino ndipe pha edrinkini mntanam. Yasela sude drinking. Ngada usela. Hayi bona niyankuva ubuthetha ngam. Hayi wena ndinalo ixesha labo but andingumntu wabo. Abantwana ke bayangcola kule kona. Yo. Because you trying. Phina nibuye uzafika abantwana bamu. Phina nibuye niyaliphazamisa ngokunjinji ngoku lawuthetha njani. Iwest lento funeka siyingenisile Monday sawubethwa ngomiss bethu nathi. Yes, I like the fact yoba ndide ndathetha finally ngejeni yam yasesikolweni bendithethisa esikolweni and omisa abaninzi yabona ngelaa xesha bebengandiva mntanam ngoku ndithi ndisiya esikolweni bandibamba izandla bandihage mntanam ndiqomba abanye wangixotile wena like andikayithethi laa nto koko ndaba i-interview yokuqala le. Please, kumbele uphanjile. But anyway, we are back here. Successfully in you too. This is the Maverick Show. I am Maverick, and this guy is Upanjile, Mandisi, Blaro, whoever you want to call it. Mm-hmm. Who's your most famous character? Ukhatebe Brango. Khatebe. Ngoku ukhatebe mntanam. Ngoku kukhatebe. Yabona mntanam kukho kaloku i-production lendisebenza kuyo which is Suka Mama. So uthi ndimkhupha ukhatebe uthetha ngam. No, I'm just talking abantu bedibana nawo. What is the first thing they kukhatebe mntanam. Kukhatebe mntanam. Because jonga izigqumelele zonke ezinye izinto. Jonga yazi the funny thing is ntoni abantu bathi hey Phanjile bathi uPhanjile is another thing, ukhatebe is another thing. Upanjile is a character. Yeah. Mandisi like so kuPhanjile ngokwabantu sebemenze igama lam. Yeah. Uyabo lamanyani. Bathi ndinguPhanjile igama lam lamanyani whereas uPhanjile ila character lirasta. Yeah. So gqiba ke ukubathande ukhatebe. So ngukhatebe mntana. I confusion andiyazi. Your life is like hectic. I've got a hectic life, bro. You Bram, you But but this guy is the same. He's as much as a Rasta as our videographer. Q eats meat, even though he's Rasta. Upanjile eats meat. Why do you have to do this to us on camera? Yes. Kumkani, Sorry. there is always an explanation. Yibuze into xa ungayazi ba why do you guys eat meat? Yeah. And then we tell you Why? What's up? because kaloku mna I'm the Rasta just because of Ras means head. I'm just the head of my dungeon or my house. Yabo. So Head of the dungeon. This is the dungeon. Yes. yeah, I'm the head of that one. Yabo. And then okwesibini ke ngoku I eat meat because you can't call yourself a lion. Ube usityana nengca namapesika. What does the lion eat?
It feasts on the meat, in the meat. So I have that attitude of the lion. Yoba, I'm striving for my tribe. Yabo, that's why I call myself a lion. And the ras for just being ahead of my house. Yabo, not a Rastafarian. I'm also a Rastamfan emzini. Dimi irasta ilungumfana pa emzinam. Yeah. So yes, now we're going back. You say the most famous character is Ukhatebe, as Sugar Mama has propelled you. So what does like life look like after Oshuka Mama? Because one of the main things was during Oshuka Mama, and I'll be honest to everybody, was like, look, we have a good thing going on here. And this is all the conversation. I'm giving you guys a backstory. See how privileged you guys are. So I'm giving these guys a backstory. I'm like, a conversation that I'm asking Oli, or rather, I was like, hey dog, now this thing is moving, and we worried about the sustainability of individuals that take part in this thing. Because of course, Leah, Skelem, I'm a writer, so I can't even count myself because of like, because like we can have a job and relax. You guys are in trouble. Leah, Skelem, they already have a system that works for them because they've been in the game. So we were worried about whoever comes in as new. Of course, they already have emotion that was going on. But we were worried about the new guys. I'm like, how do these guys sort of like find their feet so that they can come back to this thing and understand this thing is not where it should be yet. So I'm not getting the coins from this thing, but I'd rather have to make the coins and come back to this thing. And you as an individual has done an amazing thing. And I have to give you flowers. Yeah, man. Like, you have done an amazing thing to say, I understand this is a platform, and the platform I'm going to multiply wherever I am to speak to the masses, to say this is what we're doing. The land and the land. Fences are news those are my dogs, man. Just easy, all for the dogs, drink shit. Do you get what I'm saying? Yeah, man. So that's the whole thing. I'm like, you've done like an amazing transition from that to when as like I really have to give you flowers, man. Like, you had Hey, man. Thatile lezo flowers ke bisasko flower leyo kanye yi. It's the flowers, but the roses. Kaloku bona ni These flower. are roses, dog. For the dem kanike rose kusondele Valentine's for kanti uyanthenga. Kanti uyanthenga le bastard. Ayinamntu. Yeah, mntanami. Nimbhalela kamanzi uphanjile funa bekhona. Kanti yanqaya. So no, I'm literally giving you flowers in man. regards to that. I'm saying like, yo dog, that's fine. But now all of that stuff is covered. I'm like, okay, cool. You gigging, you are khatebe. Stand-up comedy, which is a way different craft from actor, his kids, all of that stuff. Yeah. How do you figure out that you can do that shit as well? Okay. Sorry. Mntanam, okokuqala yabo ndizabuyela umva kancinci. Umna bra izinto ezininzi ndizenzile but ndingazirealize bazizo. Yabo. Elungisa high school. I used to xa kudlalwa ibhola pha ecourtini iassembly. Ndime phambi kwabantwana besikolo bagcwele upstairs, downstairs, phebaleni abanye surround. And then zoma pha ndenze stand up comedy ndihlekise ngezi players zilapha ebaleni. In a form of being a commentator. Yabo. Kuhlekwe. Primary xa kungekho imiss zisezimeetingini. Indim nomtshanam Shabsisi, we used to go to classes ezingena miss. Sifike singene sime phambi kweclass and then I crack jokes ngabantu ezintsha ndenza imiqwebo but I didn't know ba lanto ndiyenzayo si stand up comedy ngelaxesha uyabo. So yeah, ndayibona ke ngoku ezibanikhulu ba le way into yenziwayo le
oTrevor nabo uTrevor wenza lento bendiyenza uTrevor. There's nothing different kulaa nto bendiyenza, but into different is just that bona bayayazi indlela zayo because of bayiyele ephepheni okanye mandithi ke they've been through nale way yabo bahambile iminyaka yabo. So laa nto mna ndithe ndofikelela kwesi stage kuso that no I can do that shit yabo, and ndingayenza ndibe fully aware uba this is not skits. Si-stand-up comedy is a different shit from uthatha ifowuni ubeke so ibe nguwe wedwa nefowuni. Kukho abantu apha and abantu ke ngoku mna ndiyazana nabantu and andibnqena abantu. Le nto sithi xa kuthiwa on, I'm on yabo. Yeah, so la way kumkhange ibe yinto enkulu yabo insokolise, and then before ndingene ndiye ndahlala nabo abantu abenza la way ndababuza oLiya, ndababuza oLux, ndababuza oDani, oDamsiyana. Bandixelela uba efowunini akudlala pha, efowunini le way ifuna ukuyiteklisha ngqobo, efowunini bhala, efowunini ufuneke ube nephantshi, efowunini ufuna ukuthi. So nangoku bendicifana uba bendiyenza mna ndiyazi yabo. There's a you needed to sort of like understand the context there. Yeah, so ke ngoku ndayibona uba and ke ngoku ndizihambile omnye umuntu oncede kakhulu yabo when it comes to ekukhuleni apha kuso stand up kula mshini kuthiwa nguFayindlala. There's good guy Far is my dude. Shout out to Far yabona la mjita ndiyambulela uFar yabo. Ngoyena mjita unike isibindi se stand up because ndizosibona phike uba no I'm ready for his stages ngoku. La mjita besine show besithanda uzenza yabo apha ekhaya sessions Salamtu, I think so. Phana biba igama le show kuthiwa Funny Notes. So it's music and comedy. So we used to uba mna naye si host la show. I know Far is a heavy hip hop head. That's how yabo. I know him, yeah. So ke Funny Notes la mjita bemane ntesta. La mjita undithathele wandisa na ko one room andifake ngoku enguye phethe show athi ngene 5 minutes. Ndingene yabo andithathe andise na ku Funny Notes host show noma ndizibethile zi7. Dathe ndazibona uba ndilolekile. Uyabona ke ngoku ndifumene ichance yoba njengoba esebhizi izinto zakhe ndim ngoku ohostayo ndindedwa phaa ngoku ekhaya session yabo. Nangoku last time besiphaa nge-31st bendihost ishow phaa ndiyiphethe yabo. Kula festival you were there for the festival. Bendiphethe la show yabo. Sensho undinikile isibindi mandithi ke ndiyazile uba I can do this shit ilapha kum, and then I digged information and then nditryishile ndayibona biyasebenza. Nangoku ke ndisafunda kwabanye abakhulu abayenzayo oFayindlala oDamsiyana. Yeah, and ke okwesibini into endingafuna abantu bayibhidanise ngam mna I'm an entertainer, not a stand-up comedian. Sure. So yeah, entertainment inayo necomedy nawo nomculo inayo yonke into. Yeah. You know when I think of you, I can't imagine that's a cast. A nigga that I can think of. When it came to roller skating, when it came to rap, Italian, I'm like, this nigga knows everything. Were you those type of pros? But yeah, cricket, you play bola, you get jive, upa, and your man say, bra, ndiyakuxelela jonga umzekelo talking of ibhola. I'm not a soccer guy, yabo. Like ndinibona xa ndinestress, yo, uBellingham. Yo. Yadlala imentsha andikho because wena binazo nestress so ithuke nosibu uyabo. Siyafana ngalona na ustressa kanodwa sinihleke thina. So ndizama ukuthi nasebholeni andikontswaba ebholeni nanikho mnandi ebholeni, but xa ndidlala ibhola you may think ba ndintswama because lesi skill senza kum ndisenza kuwe ngongoku yabo. I'm always that guy yabo oyethi xa into interested yiyo ngela xesha akwazi uyenza yabo. So ke ngondizama ukuthi ke nangoba endikhula bendizeza bakubethwa amafall ndikhona, uba kuyaculwa ndikhona, uba kuyaqutshwa ndikhona, uba kuyabalekwa ndikhona, uba kuyajayiva yonke la way yabo. So bendizeze ezidikayo but kamnandi because of bendingenamona. If ndiyayikwazi ndiyafuna uba uyikwazi. So now we've covered a whole lot part of Ukhatebe. Yes. But Ukhatebe nyang. Actually, you were talking about that. Ndingowakho kwenu nozalo yazala utsho. Usitsho so my character. I was like, Ukhatebe nyang. Umachaya nomthatha. Umachaya ifani. Ndingumandisi Machaya. How come you fan because of
thina esisiduko singomatshaya ombathana ombathani ononzana yabo. hey bra la way inde man but ke pha kumifaniso ngomatshaya basengqushwa pha kumelalini bangomatshaya most yabo pha uyabo ya bangondaba uyabo but the Radebe side yabo ndifumana kunozala mna yabo kube nguMaradebe utayema yena ngomyeke kuchiwe yabo yeah but it's another story yeah. But yeah, so now we've covered in the comedy. Speaking of a comedy, you were on tour with Tamsiana. Tamsiana was here. Go and watch the previous episode. Ya nimbona ngezigeo nami. Mbona ngezigeo belapha. Besithi wena mafiso. Andikwazi ukuthi mafithele kaka le. Eyajonga. Mafiso. Lava kaka. Andiyale kaka yelele. Ay khonman leyo. OG. Dale. OG. Shout out. Go Yo, I and love watch the this CSA episode which we Yeah. dropped before this one. Ndibukele. But anyways, what's next? You're on tour. What are you getting up to? Yebhuti ikhotman in plugin yathi fondini masijikeleze man early yabo sibe ku tour so pha kule tour ndiyafuna ke pha alamahlelo uwaphathe ngokwakho yabo which is ke ngoku kulapho unibeka kwenye platform uta uyandikhulisa la way yabo yezinto ke ndisithi mna I'm still learning uyabo ndisatsala izinto from abantu Beautiful man, bro. Yes. yabo so kuyo yonke ke lonto leyo ndingamlibelanga umntakwethu Liya nguye ke nomnye ozipushayo into yoba mani bekhona nakwezithobo yabo Yeah, Leah doesn't play about you, bro. Yeah. yeah and ke ngoku enye into endifuna ukuxelela yona mntanami ezinye izinto ezininzi zenzeke wena mfethu ngosuke ndidibene nayo Liya not ngokuthi babe zingazokwenzeka but that guy uvele wazithatha wazigqumxa khangazithathe ngokwakhe andihambisele ezindaweni ya qha sensho akandimoneli kwezinye izinto ezizandenza uba mani besebusweni babantu uyabo so nangoku sizohamba kwezitho bandiplagile neRhotmani noTasiaseya sizohamba so I will be emceeing some of the shows kwezi ndawo sabe sikuzo ndikubonisele entertainment ndithetha ngayo ba into le ndithetha ngayo uthi usahleka ndikuthi music uthi usathe music ndikujayivele on the stage yonke laa nto ibe yi-comedy that's me yeah Dog. And I can't help myself but repeat Indoralia in the sense that his belief in you that is really propelled. Because also, in like and we context as I hate coming across as Zulu or Kalazela entertainment as but yeah. there's a lot of if I plug you, you're gonna take my spot. You're gonna take my shot. ayikho loo nto leyo So literally all of those guys like yeah, well even from now on when this thing drops, Skillem's gonna give me a call and say, yeah Nana, do you get what I'm saying? yeah It's like, man that's where we are, at least Tigetina and the outer circle that we have. That's where we at. But hey bra man yazi bra so wish ba abantu balapha kweli bhayi lethu senza nela hlobo enza ngalo Liya not saying aba bantu bra because of usugar mama baye baqalisa ubazi izinto bebeza bazi izinto but that was another stepping stone yabo sokusa kule nto ukusondeza ephupheni lakho rhowu yabo because sisebenzela uba seTVini yabo so uLiya uyenzile wayithatha iTV sidlala everyday ko YouTube siyabukelwa yabo unlike ba ngokuba ushuta uzibeka andithi ubungabukelwa ubungatrendi but this is something else yabo so ndizama ukuthi mina ndiyayibulela la way kakhulu mina kwela I actually micala underestimate how big Sugar Mama is until I like even go to shoot. Do you get what I'm saying? You like go to shoot. I'm like, oh, the kids. The kids. The kids. That's the key point. The kids. They don't have the money. hey bro You've got the money to give to the kids so that they can get the data and get to watch. The kids know what's happening. hey man That is just crazy. and basopi ke into elawe ngabantwana ibusisekile loo nto leyo i-blessed nanami blessed loo nto leyo so ndiyayibulela la legend yabo ndiyayibulela kakhulu because yabola out nge-7 kaNovember was my birthday wathatha iposter lamjita wayifaka boo wathi nanku uRadebe
this guy is available for bookings, for emceeing, appearance, music, yonke laa nto. After that kwanyanzeleka ukuba ndicreate i-WhatsApp entsha for abantu i-bookings wonke lo December starting from November. Ukuthi ndihamba ndiye eMakapa ndithini ndikhwela iplane, izinto engazange ndazicinga phaya yam, yabo. But ke kuyo yonke loo ndingamlibelanga uNantsika, uBulelani, uJade, khona urhulumente kuthiwa nguPura Jade. The guy was busy ne-management, yabo, when it comes to my bookings nendoni yabo. So ngomnye womjito ozenza izinto ziqhubeke because nguye oncokola naba bantu because abantu bacruel ngeli xesha. iWest xa usemtsha, yabo, ifuna udibane nomnye umuntu onale ngqondo yakho, yabo. So abo bantu ngabantu endibabulelayo noSkelem xa mane bethetha phezulu ntloko yam, wonke la sugar mama cast odabane because ngabantu bona at least abaqatha kunam, yabo. Dani because nawe uyathetha kumu, Lux, yabo. So ndiyabulela la majita, yabo, kakhulu iBrian usibunayo ngumuntu akho sisebenzile kunye soyi-2, yabo. Naye ngabanye babantu endibabulela because if khange ndimfumane la mjita uzothi bra le way yakho umane uyizama ingaphumeli, uyabo, mna ndizaba kunye nawe siyiphumelise, siyenze le ibe yiway yethu, unike laa nto yena, and then sayenza yayiway yethu, and then wafumana isikolo ndafumana i-acting le bendiyifuna. That's where the whole connection happened. Yabo. So shout outs to and remember uyafunda kwasa sikolo i-art mos ne-media yonke laa nto, ufundela le nto yethu siyenzayo, yayiqonda laa nto. Mna ndisatshayela amabala for yena afike si-on the right platform. Yadibana mntanam. Oh man, this has been like a very powerful episode. Like I but before we wrap that up, I need us to explore, because Sugar Mama is already happening and it had its own feed going crazy. But there's a viral moment. I'm like my loves, like it really sounded like, or it felt like people were not aware of like what Sugar Mama was already at. Do you get what I'm saying? Like no man, like this is just another scene of Okhate. Yeah. For me, it was like people were going crazy because that was a viral moment. Meme. Let's talk about the scene. Let's talk about your chemistry with Ulia also, because that's very impeccable, because you guys complement each other well. Because Ulia not diffuses, but he knows how to like play well with your character, because it's very shy and but it's very like punchy and comedic as well. Ulia has the Mr. Bean element. Yeah. So when I did my that's how I made. When we did my film, I based it on the character because I knew this nigga has the element. Mr. Bean, like he looks funny. Yeah. Go get some fun about Tulen. He does punchy stuff. Yeah. But let's talk about that viral moment. Sugar Mama. What's going on in your head before you shoot that? And when you guys shoot that, how does it feel after? After we cast again, we go okay, I'll put a vote, call the way. Social media again is going crazy. What's going on after that? The bookings start to come. People start sharing. That shit becomes a meme. Let's talk about that moment. Yeah, bra. Yabona leya into. Kwapha esethi la mini bra. Yabona ke into emnandi ke ngathi siye siyibone kwapha kuthi into xa iza kwenza. Monumentale ishuka emhlabeni, uyabo. Sibona kwapha ukuthi kwakuhlekwa blind, yabo. But ke ngoku yonke laa nto moselhlobo usitsho nawo uba kuyathetha uba Radebe zuthi uzawuthi qe uLiya dlala ingoma, so uzawufika ucule kunye nayo iLiya elaa hlobo. But ndaba surprise because of ndathi qepha ndathetha nezinye izinto angakhange zibuzwe phaa, ndithetha nge-walk of pain. Khona phi i-walk of pain kodwa i-walk of fame. Walk of shame. Yeah, mna ndithi walk of pain, nezablawuzi, ezazandla, nala dance ndiyenza phana, uyabo. Nalaa ngoma iculwa nguLiya phaa ibethayo, yabo. Laa ngoma ke ingoma yakudala eyaziwayo ngabantu.
ngenye eyenza uba abantu barelate, and ziingoma zasemakhaya eziya, uyabo, and the guitar, yabo, zizinto ezisabethwayo emakhaya, yabo, ngowasemakhaya ngoba siya kucentana besidlala phaa ezantwana, uyabo. So nalaway abantu abantu abaninzi bra more than apha eBhayi ababulelekileyo lawe people from kwi-rurals. Ndikuxoxisela because ndiyaya emarhini, ndiyaya kwiindawo ezithile, ndiyaya kwiindawo ezithile. I'm not saying kwaba kwezinye iindawo ayikho laway, but yabona phaa emakhaya nalaa jola inkomo ntontontonton, which is laa nto ivumbulule neentliziyo zabantu bomgquba, yabo, bayibona uba nantsi into yethu as Africans iprosper, iphumelela, uyabo. Because abanye abantu bebeqala umbona uSugar Mama ngalaa scene, if I can tell you inyani, bebeqala umbona uSugar Mama ngalaa way. So la way ivele yenza iblast because kwayona inomoya othile otsala abantu kwapha kuyo, andifuna ukuxoxisela, uyabo, inomoya othile otsala abantu. Nam khange ndibelieve indlela eza, because kudala ndi-actor man phana ndizenza iway, but khange zibe ngehlobo laliya. Yeah, that's what I'm like, this is another day, yabo, of ukhatele, yabo. So khange ndi-understand what is this, but xa ndicinga yilaa gitari nalaa ngoma nalaa mdance walaa mxhentso, yabo, yonke laa nto yenzeka phaa kulaa scene, laa nto ndide nditsho mosiphana uba ezi ngoma sasidlala singamakhwenkwe liya, iirhotmans ezininzi ziyayalo nto ndiyithethayo, yabo, nozala, yabo, eza age zo-oledi wakho, I'm sure nayo uye warelate kulaa nto, uyabo. So ndizama ukuthi ke laa way iye yatsala umoya wabantu bethu, andizothi Eastern Cape qha, yabo, abantu bomgquba. Before we wrap it up, there's a good reference, and it's a conversation we had with us say outside of here. I'm like, fine, we've had a City Sesla, we've had Unomzamo, if you guys know a South African comedy or like a series are called. I'm like, we've had all those things, and also the main thing as the new South Africa, it was always integration between. That's why we had a Sestopla or a City Sesla, the new South Africa. Yeah. But Sugar Mama feels like Oprata, like it feels home. Like it feels home. It feels like Oprata, it feels like Ovela, it feels like like every character holds so much weight, but also within that context, every time they tell you, think of that I'm like, just as a good reference. And also I think that's what gravitated towards me to Ulia as well, because of he's always been pro South African, and also Umnanaye in terms of schooling and English is Tandai, because I always like different comedy from him, but like I always respect because so there was a gap or like a bridge that we met because of the art, but at the same time I'm like because as much as Nandi City Bar and or the Wayne's Bros or Martin Lawrence show I died. Mufugen is gonna say something. And uyayazi uba izakuba ibhombu le njalo ingekavuli nomlomo. Zonge. So that's when I'm like, I hear this nigga because that was activist for South African art to me, actually, because he's always been like that. Pascal, they need to teach us all this thing. Like, he's really anti-American. I'm like, I thought American niggas, they do this shit for real. Yeah. Now I'm trying to make him buy that shit, but he's not buying it. But he'll buy it because the American niggas are also Yeah. But anyways, yeah, that was just like a good reference for that. But anyway, I think we've covered everything. Unless there's something you want to share or that you're working on, so we can wrap it up. Yeah, xa ufuna ke umfumana unjinji uthi wena hayi mani lo mjita kudala ndimbukela phaa eTV ndiyafuna ukhe ndimbone live. Nansi itho ethetha ngayo Tamsiyana sisandothetha ngayo ngoku. Siyaqalisa pha nge6 kaMarch. Sophinde sodibana nge28 iviri. Siqalisa pha eKapa ke odwa ungaphoswa. Uyayiqonda. Nathi ke pha nge4 kaApril eMbhezo pha eWestville. iWestville ke ngalamabosa ngapha kodwesi. Sine show pha nge4 kaApril. Itikiti yi50 70 rand pha egate, iVIP 100 rands. Ungaphoswa. iSouls ikwi collaboration ne South Radio Frequency.
Ndiyakucela uze ungaphoswa. Impezo session 1 siyaqala. It's gonna be the ongoing thing. Yayiva. Zininzi ezi shows ziyeza ningaphoswa. Just what I'm telling you mna qha. Yes, sir. That's Umandisi Machaya, and with the Maverick, and we are the Maverick Show. Yeah. My name is Maverick, aka Atagosi. Mikasa Sukasa, we in my hood. Slabesquarini. Shout outs to Purple, and shout outs to everybody who made this thing happen. Shout outs to Legs. Lomgala Chickeny. I don't know why he has this surname in Otobo. Chickeny. Shout outs to Chickeny, and shout outs to Mtalim Ngobi. We out of here. The Maverick Show. Pew, pew, pew. That's a classic, classic. Yeah, bud. Classic. Man. Classic, man.